Uyizaya 55. Phinde le voice yakho le. Hayi. Wathi simemezele izwi sithanda. Ah, sekuzwakala ukuthi liyazwakala izwi. Lazo ama voice akubhangana vele. Asikhathazeki vele saqala ngama voice. Saqala nga human. Egameni likaYesu sifunda izwi lenkosi yethu Yesu kwincwadi kaIsaya umprofeti u-55 uvesi 1 uthi, wenani nonke nina ninxaniweyo, yizani emanzini, nabangenamali yizani, thengani nidle, yizani thengani iwayini namasi ningenani ningenamali. Hallelujah. Haleluya. Jesus. Awuphinde tata. Phinde lo verse 1. Uvesi 1. Hallelujah. Wenani nonke nina ninxaniweyo, Jesus. yizani emanzini, nabangenamali yizani thengani nidle, yizani thengani iwayini namasi ningenani ningenamali. Wenina nonke. Haleluya. Wenina nonke. Jesus. Enomileyo. Haleluya. Wozani emanzini. Jesus. Nona ningenamali. Jesus. Wozani nithenge nidle. Haleluya. Wozani nithenge nidle. Wozani nithenge ngaphandle kwemali. Jesus. Kungabizwa lutho. Wenina nonke. Enikhatheleyo. Wozani kuYesu. Nanku Yesu. Uyanimema. Uthi wozani. Wozani kuYesu. Mntaka baba. Waza kuYesu. Namhlanje ekuseni. Nanku Yesu. Jesus. Ekumemela kuye. Jesus. Waza mntaka baba. Hallelujah. Jesus. Uzodla mahala egameni lenkosi uJesu. Jesus. Hallelujah. Haleluya bathandekayo. Jesus. Nasekuseni Jesus. Jesus kule ndawo Jesus. ukumemezela Jesus. inkosi uYesu. Jesus. Kukhona indaba Jesus. eyenziwe ngubaba uNkulunkulu Jesus. ngaye uYesu. Jesus. Yohane 3 verse 16 Jesus. elithi livi likaThixo ngokuba uThixo elithandile ilive kangaka Jesus. wanikela ngendodana yakhe kuphela kwayo yodwa Jesus. ukuba yiloyo naloyo okholwa yiyo angaphumi abe nokuphila okuphakade. Jesus. UThixo walithanda ilive Mighty God. uthande siseliveni Hallelujah. ukuba siqonde ukuba siyokufa ngenye imini, Jesus. kodwa nxa sifa asiye ekubhujisweni, Jesus. sibe abanokuphila okungunaphakade. Kodwa omnye nomunye ongavumanga ukuba uYesu uyinkosi ungaphandle kwesibaya, uyokubhujiswa, ungolahliweyo. Ilivi lami litsho kanjalo, lithi ungaphandle kwesibaya, ungolahliweyo. Kodwa omvumile kuYesu ukuba unguThixo, uyinkosi nomsindisi Jesus. kuphela kwakhe esiphiwe yena emhlabeni, ofanele ukuba omnye nomnye azi ngaye, akholwe nguye, ngoba uyofika imini yokuphela. Oh Jesus. Umhlaba umanga okungunaphakade, kodwa yena uYesu ungunaphakade. Jesus. Abavile ngaye Hallelujah. abangakwazi bayokuya ekwahlulelweni nezoni, Jesus. bayokulala ngoba balivile ivi lakhe limenyezelwa kule ndawo. Simi apha ekuseni. Bayomemezela eligama eliphilile, eligama Jesus. likaYesu. Uyamenywa nawe mntakabawo, uyamenywa mkhulu, uyamenywa mama wami. Jesus. Woza kuJesu, sikumemela kuJesu. Kunokuphila kuJesu, akukho ukuphila kulo mhlaba xa unganaye uJesu. Simile lapha kule ndawo, ungasibona njengabadlalayo, kodwa asidlalisi. Umphefumulo wakho uyowucinga leli thuba. Bakhona abanye abazobaleka baze kule ndawo, bathi lawamadoda akathathetha ngoYesu, akathelele nalo Yesu wabo, ndesiye ndiyamdinga. Yofika imini lapho umuntu ayomfuna khona lo Yesu angasenakufumaneka. Balekani ngoku asesenokufumaneka lo Yesu esimemezela ngaye. Simile apha ukumemezela ngoYesu lobomi obungapheliyo. Uyingcwele simakade wethu. Woza bawo, woza mama, woza sisi. Uyamenywa, umenyelwe ekuphileni okungunaphakade. Hallelujah. Sisinkwa sobomi uYesu. Anime ngapha. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Yesabeka. Jesus. Akakhethi ibala lakho. Hallelujah. Alanaba unemali. Hallelujah. Unganalutho. Hallelujah. Hallelujah. Hey. KuYesu. KuYesu umejezelwa Jesu. Uyahlawo, uyabhalwa esikwenzayo. Siyasala isitepu kule ndawo esokuthi kule ndawo kuke kwamenyezelwa ngoYesu. Uyabuya uYesu, uyabuya uYesu, sekukufishane, amalanga ayasondela. Day by day it's minus. Uyabona ukubuya kwenkosi, it's minus today. Njengoba liphumile ilanga, it's minus ezulwini, akuthulanga. Uyabuya uYesu, uzolanda ibandla lakhe elisemhlabeni, azakhele lona ngenqobo. Omntakabawo, uyamenyelwa kulo mshado, uyamenyelwa kulo mthimba. Simile kule ndawo ekuseni, asiphethi, asifuthi, kodwa sinyanisile ngoYesu obuyayo. Uyomfuna sowuzisika, sowunikela ngegazi lakho. Uyomfuna izinyembezi sezingasaphumi. Uyomfuna sowukhasa ngamadolo, sowungasakwazi ukuzihambela, angasafumaneki. Xesha uliphiwe, uphila kwakho kudinga uYesu ekuseni, mntakababa. Uphila kwakho kudinga uYesu. Ayikho impilo noma ungabona ngathi uphilile, awuphilanga, ufana nofile nxa unganaYesu. uYesu uyakudinga ekuseni kule ndawo. Ayibuse inkosi. Hallelujah. Haleluya. Amen. Jesus. Yeah. Hayi. Ayeshaya. Bathina sisi. Bathina sisi. No, bathi benze wani. Bacela uya ngale. Labantu abahambayo labo. Oh, abazazwakali. Oh, sengale. Okay. No, bathi bona bafuna ukwenza one on one. Oh, yeah. Egama elikaYesu. Ba Ukuze angabikho umntu othi akaphanga ngasisibanga sasezulwini. Haleluya. Amen. Simemezela ngalamandla kaYesu. Hallelujah. Uba uYesu uyakhulula. Amen. Haleluya. Amen. Setha ngale ndoda yasezulwini ogama linguYesu ukuba iyakhulula. Ah, amen. Jesus. Hallelujah. Nangu Ukhona Yesu. umhlabeleli othi uhluphekelani kangaka. Ah, Haleluya. amen. Uxakekelani kangaka. Nangu Ekhona uYesu. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Ukhona uYesu. Uyaphilisa. Khona uYesu. Egameni likaYesu. Gameni la Jesu. Awulale ebusuku. Ha. Uyacinezelwa. Ndicela ukuxelela namhlanje. Nangu Yesu. Awudingi isiwashu. Ah. Amen. Awudingi yeza. Ah. KuYesu yedwa uyakukukhulula kulo moya. Haleluya. Hallelujah. Sukuvuma ngobomi bakho. Yeah. Egameni likaYesu. Uba ubomi bakho budlale abantu. Egameni likaYesu kukuYesu kuphela ukuphumla. Haleluya. Hallelujah. UYesu makabongwe. Ah Jesu. Haleluya. Ah nangu Yesu. Nale ithuba silivulelwe. Ah. Hayi basilivulelwe ithuba. Ah. Silivulelwe ithuba lokusindiswa. Nangu Yesu. Uvuliwe umnyango. Uvuliwe umnyango nawungeza. Haleluya. Ah Jesu. Nawungeza kulo mthombo. Woza kuYesu. Woza kulo mthombo wokuphila. Ogama linguYesu. Khawumthathe namhlanje. Haleluya. Amukela uYesu. Mthathe namhlanje. Wehlukane nokucinezelwa. Mthathe namhlanje uYesu. Wehlukane nokusola ngokuthakathwa Nangu ngabantu. Yesu botata. Haleluya. Nangu Yesu botata. Uyanithanda uYesu. Ufuna nani msindisi uYesu. Uyanithanda uYesu. Ngingobele Jesus. Nangu Yesu ophilayo. Yesu Nangu Yesu okhululanayo emandleni kaSathane. Mamkeleni uYesu. Jesu Lisaphila. Mamkeleni uYesu. Phila Mamkelani uYesu. Jesus. Yena wafela abantu. Haleluya. Phendukani nize kuYesu. Isikhathi sisekhona. Jesus. Ngoba isikhathi siyahamba. Haleluya. Abaphenduka beze kuYesu. Jesus. Ayo osindisanayo. Jesus. Kazi inaphakade lakho. Jesus. Ungenayo uYesu. Igazi lakhe Jesus. Hey. Jesus. Osokhulula. Jesus, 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 Jesus. Owazi Jesus, Yesu woza kuJesu. Ithuna Jesus, Woza kuJesu. Woza kuYesu. Jesus, Woza kuYesu. Ngoba ukhathele uyasinda. Sisomoza kuYesu. Uyathanda uJesu. Jesus, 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 Ngoba umhlaba kusisi. Wozani kuJesu bafowethu. Uyanithanda uJesu. Akafuni olana sisomlomo. Jesus, Jesu usaphila emhlabeni. Ngoba ngale wathi unakho uphenduka. Jesus, Isono sihle emhlabeni. Ngale wathi uzosilanda. Abantu abaphenduke bese kuJesu. Besaphila emhlabeni. Ngoba isikhathi siyahamba. Ukhulile umdala namhlanje. Kodwa umkhonza uNkulunkulu. Ubona ukuthi umdlali njengoba kukhonza uNkulunkulu. Ngicela ukutshela. Jesus, Uyahamba isikhathi. Uyakhula. Jesus, Upha ngelinye ilanga. Yamukelani uJesu usaphila bafowethu. Uyamthanda. Jesus, Usaphila kona usaphila emhlabeni. Wozani kuJesu khulana. Jesus, uJesu. Jesu Woza kuJesu. Jesu. Jesus. Hey. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Oh Jesu wami uyaphila ngiyakwesaba ntoni ithuna ah selinqotshiwe Jesu wami Jesu wami Oh, hallelujah. Jesus. Phila, lizohlala limnandi vake lizohlala limnandi lona lizohlala limnandi vake ebazalwane limnandi lona ewe limnandi vake ewe. Jesus. Hey. Hey. Hallelujah. Amen. Jesus. UJehova Jireh. Hallelujah. UJehova Nisi. UJehova Jesus. Namhlanje iza kuye. UJehova namandla. UJesu ezokhulula. Jesus. UJesu ezokhulula abantu. Egama likaJesu. Phendukani nisezwa. Hayi Inkosi yamakhosi. Hayi Inkosi enqobayo. Hayi Inkosi enothando. Jesus. Hayi Inkosi. Jesus. Jesus. Olizohlala limnandi lizohlala limnandi. Jesus. Egameni likaJesu sizomemezela ukunqoba egameni likaJesu Kristu Jesus. waseNazaretha. Sizomemezela amandla egazini likaJesu. Jesus. Okhululanayo. Jesus. Egameni likaJesu. Jesus. uNkulunkulu oqaqima. Jesus. Egameni likaJesu. Hallelujah. Ujesu. Hallelujah. Yesu lizohlala limnandi. uJesu. Ivake lizohlala limnandi lona. Jesus. Hallelujah. Ebazalwane limnandi lona. Jesus. Khulule namhlanje Nkosi egameni likaJesu. Egama linamandla. Mnikela kuwe namhlanje. Mgcwalise ngamandla moya ngomsindise. Egameni likaJesu shintsha Yamgcwalisa moya ngcwele egameni likaJesu. Mgcwalise ngomsindise Nkosi. Nkosi le nto Nkosi egameni In the mighty name of Jesus. Jesus. Ebazalwane limnandi lona ewe limnandi ivake ewe limnandi lona ewe limnandi ivake ebazalwane limnandi lona waze kuYesu. Wanifela nathi ukuze nanimsindise. Uyabona ngale kwathuna akukho uphenduko, kodwa uphenduka kunganeni emhlabeni noma nga wahamba emhlabeni ungazange umamukela uJesu ngale waphinde abathola emhlabeni. Ivakele bazalwane limnandi. Noma thi ubuhlupheka emhlabeni, kodwa uJesu uyasindisana, kodwa uJesu uyasindisana. Nani ngelinye ilanga isinqumo ukuthi nemanikela uJesu khona ngiyeke nize niyobhubha, ngoba ningale kwethula bacabanga ukuthi bahambe emhlabeni bazongena bazothola ungena ekhaya ezulwini, kanti ayikho enye indlela. UJesu wafela abantu esiphambanweni ukuthi umuntu nakathatha ithuba asinikele emhlabeni, ngoba yonke into esemhlabeni ayisizani. Okwasemhlabeni kuyasala, okwasemhlabeni kuyabhubha. uJesu abe nani alifihla nibiyele. Kodwa hlale nalo uJesu uyanithanda. Kunale ngiphenduke ngisindiswe. Ningahamba emhlabeni ngazange nilungise ipleni noJesu. Ngoba ngalokho thina ukuphenduka. Namdinga uJesu. Empilweni my brother. UJesu uyahlala my brother. My brother. UJesu uyafela my brother. My brother. Asihlale kancane mfowethu. Nangu indaba ezimnandi ngoJesu. Mfowethu. My brother nangu Yesu. Andikuthatha andikufotanga andikufotanga. Okay. Ninjani ebhuti? Yes, not. Awuhaleli ukusindiswa bhuti ngoba sewusindisiwe? Awuhaleli ukusindiswa ngoba sewusindisiwe? Hayi ndiyakhonza la. Uyakhonza? Awusindiswanga kodwa? Sindisiwe. Awusindisiwe, okay. Bhaptiziwe. Wafela abantu. Awukuthi uyathanda uJesu. Jesus. Nawe uyathanda uJesu. Andayazi. Uyamthanda uJesu. Njana. Wamamukela uJesu. Wamngena. Nini uYesu? Wamngena 2 years ago. 2 years ago. Uyamthanda kodwa. IBhayibheli lakho ulande selifunde kancane. Lani iBhayibheli lakho selifunde. Bhayibheli lami ithini? Lande sizolifunda phela simbone uYesu uyamthanda. Ithini ivesi esenhlizweni yakho? Uyeza wasugcwele namhlanje. Awunjena amavesi amabili noma amathathu nje. IsiXhosa asiva kancane. English. You can speak English. Yes. No problem. English. Yeah. Okay. So no, any verse that you remember that is in your heart, because you received Jesus 2 years ago. Aye, John chapter 2 verse 13. Yeah, John chapter 2 verse 13. Yeah. It's my favorite verse. What is it saying? Ah, you see. No, Neliba. Okay. Mana kabhuti. So ngicela ungiphozele nje apha. Sorry kabhuti. Owaphela izono zethu.